Makhal Mathel Manipur channel mayambui kokna khoromjari ngasi mayamgidamukta manipuri funny story amakak puduna lakjari funny story asigi maming Huranba Ani nong numidang ama Huranba Ani khul amadagi pochai khara huraluraga laklami makoina asum lambida chana wari sanari matam masida Huranba amana hairi bai aikoina huralaiba pochingse mafam chaba amada fadana yathunarasi sumaina sum purga chaladi Mina khangkibasu yaeba aduna ne yinthoknaraga magi yumda hannakhasi asumna Huranba amana hairakpa aduda Huranba amadusu hoi yaeba mafam chaba amada yinthoknarasi asumna wari sana lakpada khul adugi lairembi haraufamgi get adu yorokpada laigi laibungda kendal khara thanbu urami matam asida Huranba amana hairi bai asigi laibungsida kendal khara thalise ubra Mina lai krum lambagi uramale maingal asida jangsilaga pochingje yanthoknarasi hekta lao masida Huranba amadasu hoi adumai torasi bai asumna hainaduna Huranba Ani adu laibung adugi thaliba kendal adugi maingal aduda jangsinaba honnari adubu laibak thibadi laibung adugi get adu solonduna leramki masidagi Huranba Ani duna get adugi makhada mi ama litpa yabagi changda ahoba ama thingnabadagi makhoi anina lisinaba honai matam asida makhoi anina porakpa poching adu chandboi tawduna chingchilakpa aduda pot ani khak tahawri matam asida Huranba Ani aduna pot adu kona khulasi haina duna khundabida laibung adugi maingal adomda changsinkhre asumna Huranba Ani aduna laibung adugi maingal da pot jinari ngai boyai yumda yu phajana ngawrga halakhi boyaina yu ngawrga halakpa matam aduda ngasai Huranba Anina pot jinariba laibung adu yoraklei mahangna laibung lomda yengchilubada phimu setpa Huran pot jinagadabagi tawbodu ukhi matam asida boyaina khalli hais kayone khoi khulgi laibung sidi lai phataba khuninare masidi lai silungba amta hairu daba yaroi asumna khanduna boyai lai silungbagi mayumda parap lakhi asumna lakpana boyai lai silungba adugi yumadu yore masidagi boyaina silungba adubu kauki mama tarbo matam masida imungdagi kanano hei kauriduba kaidobo yaurage leramo ai toroke ko boyaina mu ho mama ai khoi khulgi laibungdane lai phataba khunin hore madu tamgina lakpane amda thopiro masidagi lai silungba adu imungdagi hobe thoroklei aduga hairi ibungo kaidore haiba lai khuninare haibu karaidano ne mama khulgi laibungdane mi lai ani ne khuninaraga lehore amta chaluseba hoi chalusine haujipu leram khidane maduba khangdida mama leram khibusu yaina yengu seba asumna lai silungba amadi boyai makhoi anidu khulgi laibung aduda laklei matam asida phimu setpa lai amuba anina khundinaribadu silungbasu ure boyaina mama asiji ne aina haibadu ubiredana khunche awa anana pik thalba tare mama sidi kamdawni amta ngai khuni ibungo nangbo langanu ne mokhoina hainaribase kari hainaribono haibado get asida lumlakane amta takhisi se ho yai mama asumna boyai amadi lai silungba adu get aduda lumduna lai aniduna hainariba wari adu taramni tasengbadi lai nate Huranbani adubu boyai amadi selungmana lai ni haina khanjabagi wani tasengbadi lai nate asumna Huranba Ani duna poching adu mathang yindarai bai sina nangi ko aduga sina aigi aduga masimana nangi aduga masimana aigi yare ko asumna Huranba Ani aduna po jenabadu tariba boyaina hairi mama makoise migi satongumba khara kari no khara yenari marine matam asida selungbana aslanganu ni ibunga nangbo tuminna takhisine asumna selungbana boyaibu langdanaba hainari ngai Huranba Ani aduna po jenabadu loisellei matam asida Huranba amana hairi bai gerki ani dudi kamtoba matam asida Huranba amana kaino bai getegi ani dudi ibani amamam yenarasi kaino Huranba Ani duna ngasai get lisalakpada
tahauba pot ani du amamam yenasi haina haijabadu geta lumduna huranba anina ngangnaba wa tariba boyai amadi selungba ani du ngehak punna yingraga boyaina mama akhoi anina lumise ukhra malene amamam yenasi haikre ai chele mama hai napa yai mazana bu ngai khon hei chenmin na sina asumna boyai amadi selungba ni du chenkre aduga huranba ani dasu magi posting adu puduna mayum da hankre wari asi matang asida loijare wari asida soi khiba lan khiba kaya yawrabasu tabi dibisingna pukchal chauna ngakpi gani